Nugwi tongo je thangnani kaisa accident no hwnmano, omo hai wnglaimani jorao phano tini swk jora motamuti sai tonglai hwnphano chini je reply rwjakmani hai khe ba je kunu chini dophani kahamni sartheno joto uansugwino chini dophano kaham khaino muchukmani bisingtwino jotono omo hairok chwngno bo call khaiwi baksa sabaikha, bomo hai cha, bomo hai chaya, omo hairokbo chwng ma salaikha. Omoni bagwi belai khe hambai, jotono chwng omo hai kheno ma tonglainai. Sara Tripura ni chini Tiprasa rokno je kunu chathwng chaithwng, je kunu party khaithwng khaithwng, chini nangmani jagao hwnkhe chwng thansa omono chwng joto naiwi, joto borok Sara Tripura ni borok no naiwi omoni bagwi chwng next time o bomo hai jodio tei waisa omo hai wnglang hwnkhe bomo hai khe chwng khailainai omorok bo motamuti chwng wawi no tongo omoni bagwi. Jehetu chini officially kaisa chwng mankha ba, tak waisa chwng nai nailaigwna, omo hai khe chwng bathakha, omoni bagwi joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, joto chini sikla jubok rokno chwng haini si tongphla lai ma tongo, sara Tripura o chini borok rokni bagwi bomo hai khainai, bomo hai khaiya, omo haino uansugwi si chwng tension nanglai tongmani jorao, omo hai nukha hwnkhe teibo chwng bokhorok tongo, omoni bagwi je kunu khaithani o kha baksa, hai khe bo naharmung kaisa, tei je kunu khaithani o kok salaimani bisingtwi, buchilaimani bisingtwi khaimani nango. Tini nwng ang kwthalai wng tongphano, nini kok salaimani bisingtwi chwng borok bai borok kok salaimani bisingtwi chwng buchilai mano. Kisa samung khaijaknai no phano tini salaimani bisingtwi hwnkhe chwng kha baksa khe chwng khai mano. Omoni bagwi joto sara Tripura ni chini bukung bara joto khajani takhuk tei bukhuk songno joto youth rokno ang koboknai phaidi. Chwng omo hai kheno baksa kha baksa je kunu nangmani jaga o chwng omo hai kheno kok twi salaiwi tongnai hinwi sawi no orono jotono hambai.